27 yebrir n mkul seggas d ass aɣelnaw n wemɣar neɣ la personne âgée. Am iseggasen nniḍen uqbel aya, iɛedda am aḍu di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, imi drus n wid i t-issnen, u diɣenni drus n wid i t-id-ismektayen. Ilmend n waya, nḥawec-awen-id kra n tegnatin anda d-nufa amek i ttidiren yimɣaren. Ad nebdu di Tagmunt Ɛezzuz, i lqahwa i d-izgan i tlemmast n taddart. Acḥal i ṭurnin i tetturareḍ akka deg wass? Hein ? Ça dépend, akken llan les clients, ça dépend. Acu i tettafeḍ i dduminu imi ara tettelɛabeḍ akkagi? Ça, c'est les mauvaises idées. Wallah, c'est une occupation. Acḥal akka i tḥefḍeḍ dduminu? Waḥed 50 sna ayagi. Ini d antriti akken qqaren, tesɛiḍ la retraite? Nɛam, sɛiɣ la retraite. Tin n dagi neɣ tin n Fransa? Sɛiɣ tin n dagi, tin n Fransa. Ẓebbaḍ angoissé di berra, tɣudd ttiɛbaḍ diminu, ma d-ffeɣ tarbaɛt imɣaren am igad-agi. Anwa yesseḍsayen mliḥ akkit amɣar i yesɛan akka la popularité dagi ɣur-wen? Amek i s-qqaren? Amɣar isem-is Muḥ Rabeḥ Braɛik. D wakini waqila. Waki d deuxième choix. Keččini, d acu i tettafeḍ i dduminu imi ara tleɛbeḍ akka? Keččini ma iruḥ ɣer lexyal, plaisir-inu, ma yaba akka ddiminu. Teffɣeḍ akka ar dakini ɣer lqahwa? Ad naf tarbaɛt akkagi, ad neg ṛebɛa, ad neg ddiminu. Waqila d anezzeh kan i tettnezziheḍ dduminu, neɣ amek? Ur yi-d-iṣaḥ ara umkan. Ayen qwan les concurrents, neɣ? Llan les concurrents mliḥ, mliḥ. Nekk aql-i ttɛassaɣ am uccen si tiɣilt, ad d-iɣli umkan. Tḥemmlem dduminu dakini, acuɣer? Wwiɣ-tt, ruḥeɣ ar ufuṭugraf, wesfeɣ-tt-id akkagi, dduminu. Wwiɣ-tt s afuṭugraf, wesfeɣ-d yis. Ḥemmleɣ Merbeɛ Tɣemmar. Merbeɛ Tɣemmar, ḥemmleɣ-tt. Ma teɣleq dduminu, amek ara txedmeḍ? Attan a baba tiyita. Dinna i tt-nṭerrayeɣ. Ah, ma teɣleq da, netta yiwet. Ma d kay ɣiqen. Ahan, ça va, ma nehna tt-ɣiqen. Ad nettruḥ ar lqahwi, on fait l'oisiveté quotidienne. Ça va, mi ara tleɛbem akka dduminu, ayen l'ambiance. Siwa dduminu. Neqqar aǧernan, on suit l'actualité politique nationale, internationale, l'actualité sportive. Fi qahwa kan di nettɣimi, yeɛni, cigi, ad s-ibarek Rebbi, tesɛiḍ ad tt-yeɛbeḍ, ur tesɛiḍ ara ad tt-yeɛbeḍ. Tamḍi, les populaires, ḥemmlen akk les imyeɛben dagi. Deg At Yesɛed diɣenni, imɣaren inetritiyen tturaren dduminu s teḍsa d nnecraḥa akken ara t-id-nwali. Tifti ula ḥedd wagi ula ḥedd da. Ah oui, hein. Nti ccaf n dduminu. Ah, nti ccaf n dduminu. Wagi la jeddi. Jeddi acḥal ay yemmut, waḥed 35 ans ay yemmut. Wagi kan yettqabaḥ. Ah oui, hein. Ṭubi, imi tqubleɣ wihi. Wallah. Acḥal i parties i tleɛbeḍ deg wass? Aṭas. Setta, sebɛa. Wagi d aɣrum-ik. Ah oui. D kečč i irebbḥen daymen, neɣ amek? Ça dépend. Wallah. Ulac. Acu ara ddumneɣ, ṭawleɣ, acu ara ddumneɣ? Ur teččam ara, aɣrum-nni yečča. Ay, yečča uɣrum. Wagi, wagi akk d aɣrum, d aneggaru, wagi t-yesɛa di ddiminu. Wagi d aneggaru. Nekkini ttɛiceɣ i Lezzayer. Mi d-ruḥeɣ, kkateɣ s rebɛa les parties, xemsa. Kul ass rebɛa wagi. Ini-yi-d kan, imi ara tleɛbem dduminu-yakini, d acu i wen-id-tettawi? Nettqeṣṣir, on passe le temps, c'est une distraction. Wallah. D ayagi kan. Ur nleɛɛeb ara f iṣurdiyen. D lweqt i ɣ-isɛeddayen. Wallah. D lweqt i ɣ-isɛeddayen. Wa d ccix-inna, yiwwas ad t-id-nawi ad ilɛeb. Dduminu lweqt. Wallah. Mačči d lweqt i yesɛeddayen. D lweqt i ɣ-isɛeddayen. Xaṭi, smeɛda-k, nekkini d axeddam. Deg At Ziki, nufa-d tarbaɛt-agi i d-tettwalim seddaw uqacuc deg Ifri Bulli, iwumi qqaren wiyaḍ diɣenni afus n Faḍma neɣ la main de Faṭma, anda i d-yettbin s mbibɛid ccbiha n wudem n yizem amecṭuḥ. Ad nwali amek i ttidiren deg umkan-agi. Terrem-d tajmaɛt ar dakini, neɣ amek akka? Dayen, ma ulac lehna d lqahwi. Ah, y a pas mieux que la nature. Oui, hein. Ah, oui. Tettafem iman-nwen bien dakini, hein. Bien sûr. Ama d-ḍeḥ Smaɛil, ḥni fkan-nni dagi, oui. Wallah. Deg unebdu, très bien dakini, d ṛṛeḥma, hein. Même deg ccetwa dagi, nesɛa les moyens tura. Nesɛa tadarit, nesɛa kullec. Kunwi d les retraités akk, i ta yesɛed-nwen i d-icebba Rebbi, hein. Ha, kečč mazal. Kečč ata tebɣiḍ ad taliḍ d asawen. Nekki mazal. Ha? Arma 65 ans. Wallah. Wallah. Privé txedmeḍ? Xaṭi, en Europe. En Europe. J'ai passé 30 ans. S l'euro ara S l'euro. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.